Дамбу надо тут, вот так вот. Да, дамбу сделать, её можно.